Méabh chuileanna is mis Méabh Ní Chualáin is as Indreabhán nGaeil ó dhúchas ach tá mo cónaí inis in Londain hasala. Luag ma anún an seo harta chearan na chuig go blion tóchan agus is múinteoir bunscoile ma chuiláthir má gobud is scoil ámlíonn seo agus taitníonn se go mórlam. Bíon sesiúnlaí an chud Gaeilge úsáid go háirithe agus má a múna is maithlumm a bheith ag gglairtear na gasúir faoi an siad as dagam. Tá sé de lugan an Connemara le canons bhrá Chonamara. In áíre tá neirid sin éidirnaí an seo a Londain se dachar uirthi a hachans. Agus rudálanne agus airí mar bhealaí gúil me Somálan seo mar á goneacha má chud seanthis mathirí más rúm an seo bhís na seo fádó a gabud ceannach mar múinteoir freisin sa tre sin ri go deas má. An rudí a haine go mórlam agus a hainís go mórlam faoi London a go bhfuil me soch gargan báile fós agus bhí lán a bhí man an gohile le haid ar seachtainna agus bhí seacha éasca sinna dhéanana a chanis níl seacha éas go bharir agus bhí se dachar le bliana anuas agus emigrated chláán agus dar an bhaim go mórad. Rudí eile airíonn bhaim go mór ná an éar Chonamara ní féidir a bhla agus snámh ar nui ar an bhaim na téitos. Se dachar thíocha téitos a seo, téitos ceart agus plumta ceart Guinness freisin. Cínta dearfa chomhlainn go dhaoine bogad in seo go London is cathair iontachaí agus na daoine go hálainn. Tá go leor féidireachtaí seo ó híomh postmíide agus is áitfeog go éach tú cuairtú beag an craic agus sprí tarnún go London agus bé éag na cheile am seo.